Tervist kõigile vaatajatele, täna siis jätkan lõpuks Grand Theft Auto 4 gameplayga ja mis siin ikka, läheme mängu, vaatame mis siis lõpuks stories edasi saab, tegu siis peaks olema 9. osakaavast eelnevatest arvestades ja võtame siit kohe järgmise missiooni siit samast lähedalt siin. See M-täht, mis siin GPS-is on, ma tean, siin samas nurga peal. Ja Dimitri helistab. Niko Bellic! We did not find your body with the others in the warehouse. Mr. Bulgarin and I were very disappointed. I was loyal to you, Dimitri. Why did you turn on me? You think I could survive in a cesspit of a city like this by aligning myself with a bottom feeder like you? You who has so many enemies! You robbed Bulgarin! You killed Mikhail! You know no more of loyalty than I do! You know why I killed Faustin? It was not my choice! I will find you, Niko! I have burnt you and your cousin out of Hove Beach! I will smoke you out of any other hiding place you have in this city! See you soon, Niko! Nii, see oli Dimitri ja nagu see Warhouse'i osa, kus ma ühe korra failisin, siis... Mina pidin tema arvates seal surma saama, aga ei saanud ja nüüd ta siis lubas mu ükskõik kust kohast välja põletada. Aga eks me näe edaspidi, mis saama hakkab. Lähme siit järgmise missiooniga kohe edasi. Okay guys, I just want to get one more shot please. Okay. This is going to look great right over here. Okay. Officer, please, I need you this way. Thank you. Tight up, Manny. I need you guys tight. It's going to be great. Okay, thank you. A little closer, a little closer. Thank you so much. Cool. Wonderful, wonderful, beautiful. Now, we are going to be da-da-da-da-da. Yeah. All I can say is I hope you'll continue to make the community a better place. Hey, man, you know, for a cop, you ain't so bad, man. You know, give it up. The streets, man. Word, give it up. Hey, Officer McCready, this is Niko right here. This is my man, Niko. Oh, good to meet you. I hear you're helping this guy with his vital work for our city. Well, no, I'm just a tourist. Look, man, tourist, yeah. All right. Keep doing what you're doing. Thank you, officer. Thanks. Yeah, you know, it was a real big thing for me, you know what I'm saying? A real street cat to start working with the gatekeepers of the community to make things better. I mean, where I'm from, out here, man, police is a dirty word, man. Manny, you know? I got things to do. You, off. Yo, man, I was just getting my flow on, man. I ain't rapped for years. I was one of them cats who invented that shit, man. It went commercial. Yeah, like charity work. Shit, man, I'm the voice of the streets, man. Yo, if I'm gonna make some money, that's the way shit's gonna be. All right, I'm just saying. See, whatever, man. Fucking punk. Yo, listen, homeboy, I need you to do me a favor, man. Listen, man, I need you to help me out, man. I need you to get some bitches taken out, moved on, whatever. Because, yo, I promised Mr. McCready I was going to get this place cleaned up, and I will. Okay, how many? A bunch, man, a bunch. They're hanging out and making bad shit happen all over South Bohan, man. They're over on Windmill Street right now. All right. What did they do? Man, they disrespected the codes of the streets, man. The streets, man, they owe you, man. They owe you big time. As long as they pay. None. Over here, man. I'm on you. Yo, that's what I'm saying, man. Streets, we got codes, man. You know what I'm saying? We live by these codes, you know what I mean? Yeah. Lähme siis kellegi lambaid sisse kütma järjekordselt ilmselt. Ja graafikat olen ma natuke alla võtnud, nii et ärge pange tähele, kui see asi veits jubedam välja näeb kui tavaliselt. Tegelikult väga alla ma teda võtta ei ole, mis siin graafika all on, siis medium on enamus siit. Kuna ma mängin praegu 1280x1024, muidu ma teen seda 1280x720, aga see monitor, mida ma praegu kasutan, ei lase mul selle resoga inimliku pildina pelada. Et mingi aeg peaks ma teise monitoriga korda saama ja siis läheb samamoodi edasi, aga siin need vennad on ja ajame need lihtsalt alla. Okei, ma ei viitsi siin autot üritada. Oh nii, nüüd läks mul relv käest ära. Nii, ja mingid vennad vist lasevad autoga ringi siin. Lähme püüa minemad ka kinni. Ja siit nad tulevadki juba. Nii, ja nüüd on aeg siis
Wanted level kaotada. Jep. Ehk siis tuleb natukene selle peaaegu et põleva saraga ringi driftida. Ja nii, üks meid tuleb mulle vastu. Okei, taga refleks. Palju lubav algus. Päris hea on driftida nii kui siin. Ei ole juhitavusega väga probleeme. Vaata, kui see õnnestub niimoodi eest ära ka sõita. Juba järgmine mõndsin. Päris hea, kui ma sellega eest ära saan, aga ma vist saan siit tuua auto enne, kui see põlema läheb. Oi, plinn. See oli nüüd valus laks. Aga aeg on joosta. Nii, saaks sellega minema siit. Oleks pro. Nii, ärge mulle RF-e nüüd lõhki laske. Ja on aeg kaduda. Oi, siin on päris julmalt võmme. Unistagu edasi. Mina, no täpselt keeratakse ette ka, aga mina seisma ei kaotse nüüd küll jääda. Kõik inimesed elu eest jooksevad. Kuna mingi terrorist laseb ringi siin. Aga, oo, mul on elusi ka päris palju. Mingi üks meie vendiauto on mul kannul. Nii, üks ment on siin igavusest krassi pannud. Aga kui ma siit teise linnaosse saan, siis peaks mendid ära kaduma. Kuid see auto ei ole just ka väga hea konditsioonis enam. Nii, ja kohe peaks olema ma siis vaba, sest minu teada teise linnaossa need mendid ei puutu. Ehk siis, ei, siin on ka ikka patrullid väljas. Nii, kuhu sa nüüd manöördad. Aga jääk, auto ei ole just kui kiire. Et saab päris tükk aega siin ringi driftida veel. Siin oli üks parem auto, mille ma vist oleks pidanud isegi võtma. Upsi, nii, see auto põleb ja taegab. Ja jaa, sain surma. Aga sellest ei ole hullu. Või siis ta tahab, et ma selle missiooni nüüd uuesti teen. Ja nüüd olen ma siis haiglas. Ning ei, see missioon on tehtud nüüd. Ja võib kohe järgmisega edasi minna. Kui nüüd kuskilt auto leiaks. Nii. No, võtame ühe purksi. Ja nüüd on autosi küll enem olnud nagu ühtegi. Nii. Mallory helistab. Mis ta tahab? Hey Nico, you tired of Manny yet? I was tired of him as soon as I saw him. I got someone else who might have some work for you. Elisabetta Torres. She's got an apartment on San Quentin in Forsyth. Meet me there. Nii, ja võtame siit auto. Nii, upsi, ja nii, vaatame. Järgmine destination. Lähme, käime Bruce'i juures ära. Nüüd vist mõt võtti kõik relvad ka käest ära, mis ma ostsin tänu selle, et ma haiglas käisin. Ma ei tea ka peast tegelikult. Nii, siit peab ära keerama. Natuke valest kohas keerasin, aga
to highlighted route. Aga GPS peaks mul uue tee andma. Nii, nii nüüd Jacob elistab. Nii, Nick, see, Little Jacob vajab siis. Okay, no problem. Vajab siis sõidutamist. Nii, ja kuhu ta siis? Nii, ja Little Jacobile lähme siis järgi hoopis, ehk siis kerge plaani muutus. Ehk leiaks tee pealt mõne kiirema auto ka. Läheks. Sõit vähe ludinamal, aga siin ei liigu ühtegi. Ühtegi reaalselt autot. Nii, ja vaatame, kas siin liigub mõnda kiiremat autot. Või mitte. Kõik paistavad siuksed vanad skuudid olema. Upsi. Nii, siin on siis interneti kohvik. Ja nii see mäng välja näeb. Juhitavus on küll väga ujev. Midagi stabiilselt ei ole. Aga pole hullu. Nii, see auto on suht kiirem. Ja siin paremat võtta ei ole vist. Momentil. Okei, nüüd on võmmid ka veel. Nice. Aga selle autoga peaks nüüd kiiremini lahtsama. Jaa, nii lihtne see oligi. Ei pidanud teise linnaossa sõitma hakkama. Nii, sellega saab siis kässarit kalasta. Puhtalt ei tule ühtki kurv välja kõda. Sõidaks nagu slikkidega. Nii, ja siis kohe paremale ja no muidugi, täpselt on liikluskoperdab jalus. Aga mis teha? Nii, siin ta ongi. Let's go start. Yo, me need a job to Meadows Hills. Nii, läheme siis Meadows Hillsi. What's up, Jacob? Boy, it's good for spend some quality time with you, see it? Yes. Not all work, you know? We gotta ease up from time to see how the world turns on. You know what I'm saying? I think so. The world can mess you up, you know? Make you think that things matter when all that matter is that the sun come up and we have a good time and laugh kind of thing, see it? I hope so, man. I do. You're uphill in an acre, even for a shatter. Nii, auto saabus kummaline vaikus. Nii, siin liigub üks svõmm isegi vahelduseks. Nii, kurv kurvi otsa. Autopöörde raadios on kõiki null. Ja tagaklaas läks veel vennal praegu. Nii, üks uks tuli lambist välja. Või mitte välja vaid lahti. Aga nii, kuhu... Kuhu pärapõrgus Little Jacob minna tahab siis? Seda ole kohe näha. Ja saab storidega edasi. Et saaks selle story kunagi läbi ka ehk. See on ilmselt see sama maja, kus siin sai laamendatud veits mingis missioonis. Või on see siis... Ai, see on mingi teine koht, mis vist varem pole käinudki. Yo, thanks for the lift fire. Nii. Nii, Little Jacob teenisin siis plusspunkte.
Ja nüüd siis Bruce'i juurde. Ei, mis see on siin ühe suuna ja tee või? Ei ole. Siiski kahe suunaline. Jah, Bruce'il raudselt on mõni auto kuskilt vaja ära ajada, nagu alati. Ja ta muuga ei tegele kui autotest smugeldamisega. Ketsne võits lappas all ringi. Ja nüüd ei ole vähemalt seda mängusisest läägi, mida enne oli tunda, et mäng jookseb natuke aegluubis. Aga praega on smooth. No nii, mingi vrak, mis on betoonist. Suhtkoht lahe või nii. Ja see auto on ka juba suhtkoht pilpaks sõidetud. Varsti või ole järgmist otsima hakkama. Aga neist kaugele selle autoga jõuab. Ja ei tule mul see driftimine kuidagi välja. Et kuidas ma ka ei ürita, aga mõned tänavavalgus postimale ja Nikodes. Nii ja lõpuks kohal. Easy as can be, ehk siis lihtne kui saab. Someone here to see you. I'm working out! Hey, Brucey. Nico! One second. 30. Why didn't you tell me it was Nico? Why? Man, women. Women. Lol. Yeah. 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 Man, I'm ready for you, Nico. I'm ready. I'm ready for fucking anything. Lol. Are you all right? You seem a little tense. Yeah, sorry, I'm just juicing. Makes me a little pent up. Juicing? Yeah. Bull shark testosterone, amigo. Ordered online from Chile. Makes you feel really male. Hey, be careful, man. I heard that stuff does funny things to your balls. Hey, do I look like I got funny balls to you? I haven't considered it. You sent me a message. What do you want? Want help? I'm losing the plot here! Pause. I'm shitting you, man. Now look, you did really good with that thing. A lot of people are very grateful. Now listen, that guy Lyle had a car worth stealing. Can you get it? He left it in an alleyway off of Yorktown Avenue in Steinway. If you pay like last time, no problem. Yeah, of course. Any risks? Nah, easy as can be. Yeah. Okay, I'll just go take care of it then. Yeah! Bye! Nii, see Bruce ei väga kahtlane vend ikka. Nii, mõnda kiiremat autot siin vist näha ei ole parasjagu. Peab siis selle autoga leppima. Nagu nii, kohe on uude autosse üle kolimine. Nii, siit on vaja ära keerata. Tegelikult oleks selle motika võtta. Ma olegi motikaga sõitnud üheski videos. Nii, üks ment siin kämpab valgusfoori taga. Aga minusse see hetkel ei puutu, kuna kedagi ma veel maha ei ole löönud. Nii, veel auto siin. Mingid teetööd käivad siin. Ja nii, auto hakkab järjest hullemat häält tegema, aga koht on siin juba. Nii, ja siin see auto ongi täpselt samasugune vist, millega ma praegu sõidan või ei ole ka päris. Ei, ikka, sama auto. Lihtsalt teine värv. No risks, Brucey? Maybe this juicing is fucking with your head. Nii. Paistab, et läheb kiireks sõiduks. That's Lyle's ride. Või siis...
ja let's go. Okei, okay, see sama auto tuleb mulle ikka järgi või? Lol, what? Okei, okay, mida iganes. Nii, nüüd on võmmit vaenlas. Järjest paremaks läheb. Aga minul ei ole sinna selja taha aega vaadata. Tahaks nendest võmmidest lahti praegu. Oleks pro. Saaks nagu teada, kuhu poole sõita. Jaa, küll kees, nice. Ja need appid on mul selja taga. Nii, enam mitte. Aga arta on, et siit tuleb veel mingi tappe. Jaa. Järgmine ühesilme auto. Nii, lose your wanted level. Ehk siis on vaja mentidest jagu saada, aga kohe tuleb mulle üks punt vastu jälle. Aga mõnusad kuuli auto, kuuli augud on sees autol. Ja ma olen siin Bruce'ile selle sõela põhjastatud romu. Nii, kui ma siit ära pööran, siis peaks mentidest vaba voli olema. Ja ongi nii. Viime selle auto ära siis. Nii, GPS andis tee ka kenasti. Saab ära viia selle. Kerge tagaklaasi vahetus, küljeklaasid on puruks. Spoiler, kapot, katusel on vaja natuke pahtlit. Nipet näpet, aga no vähemalt saab oma auto kätte ja on õnnelik. Ja ehk saab veits krabisevad ka. Okei, okay, see oli küll mega fail. See on jälle wanted level. Ja. Nii. Peab valgusfoore jälgima hakkama. Või mis toimub? Nii, ja jälle keegi tulistab. Nii, keerame siit ära. Nii. Paistab rahulik olema praegu. Kui siin veel palju ringe teha, siis ma ei jõua selle autoga varsti kohale kööst tükki. Kuigi noh, suhtkohalt võõras mure. Ah, siin on siis Romani car service, mis on natukene maa põlenud peale seda lauhoone jama. Aga selle linnaga on enam-vähem kõik, siin on lihtsalt juba teises linnas kõik tegevus. Safe house on ka uues kohas ja ma sõitsin just sellest kohast mööda, kui ma pidin auto parkima, kuna sattusin liiga rääkima siin muudest asjadest. Aga nii, garaasi juks lahti tulema ja ongi nii. Nii, võta oma romu ära ja. Here's the car for Brucey. I hope you were expecting a fixer-upper. The only thing you expect when you're working for Brucey is a whole lot of bullshit. Lol. Aga. Nii, mis nüüd edasi saab huvitav? Nii, Brucey'le plus punkte. Noh. On taksojuht alles. No ja hakka nüüd helistama ka. Väga pro. The car is in your lockup. It was not so easy. People were waiting. Nii, nüüd kadus poole telefoni kõne pealt kõne ära. Palju lubab. Forgive me, but I need this. Nii, ja nüüd Brucey on teises kohas või? You should have got out of the way. Nagu ma aru saan. Mord käis mõnusalt põjas ära, kui ma sest laibast üle sõitsin praegu. Aga kus on siis järgmine? Brucey tuleb siit samast. Võtame siit kohe järgmise missiooni ja see ilmselt jääb ka selle episoodi viimaseks.
out of closet. Niin. Hey, man. Hey, guys. Taxi! Hey! Hit me! What? Hit me, come on! Nico, you wanna go on a date? Come on, what's wrong with you? Okay, who is she? That's the thing, it's a guy. Fuck. No, dude, listen! The cousin of that guy you killed, Lyle Revis, owes me a lot of money. And the dick won't pay. Instead, he said he's gonna have me killed, that bitch. Hi-ya! Brucey, you got to chill. For real. Yeah. Now listen, NB, this guy isn't hiding, but he's a serious... He's a serious cockhound. Oh, so you think of me? No, but the guy knows me, and I don't think anyone would date that fat slob. So, I'm just doing your profile. All right, let me see. I am a vulnerable guy who needs to be held by big, strong arms. Yeah. You got to be kidding me. I knew we should have made him a giver, not a taker, Brucey. Oh, shut up! Now listen, Nikki. I need you. And I will pay heavily for this. Okay. And Roman, cousin, you're a dick. Nikki! Oh, dear. Mis nüüd edasi saama hakkab siis? Nii, internet kaffi. See on siin samas lähedal. Kas midagi jälle linna vahel ja driftima. Ja vaatama, mis edasi saab. Nii, kuidas selle autoga sõita on huvitav. Käsipidur on küll väga tundlik. Võrreldes teiste kuutidega. Oos sellega on isegi veits lihtsam driftida kui või mõne muu kaarikuga. No jah, takso siin on juba vähem, muidu ma võiks taksoga neid vahelisi sõita, aga nii. All right, man. I'm at the internet cafe. What now? The website is Love Meat. Go to it, bro. The guy you want to date with is using French Tom as his screen name. You're an animal, man. Eat him alive, okay? Lol. Nii, Edus computer. Nii, Windows 8, GTA IV Edition, siin ka on. Nii. Ja... What's next? Find French Tom. Nii, siin see off ongi. Bla bla bla. Nii, log off. Nii, aeg siit jalga lasta. Nii, ja nüüd võib vist vahelduseks võtta järgmise missiooni äkki. Või kui pikaks see video siin läheb juba. 30 minta saab täis varsti, aga ei ole hullu. Nii et võib veel edasi driftida siin. Praegu on siit natuke pikk tee safehouse'i sõita. Nii et peab siis jällegi teise maailma otsa sõitma. Nii, Brucey helistab juba. Nikki, we gotta talk serious. All right, man. If you want my advice, the only way you're going to get your balls back to normal is if you stop juicing or you get implants. How many times? I have to tell you, homie, my balls are golden, okay? I want to talk to you about Roman. He's got a problem. He's gambling like an animal. Online, in clubs, everywhere. You need to control your cousin, bro. Roman's a grown-up. He can look after himself, Brucey. He's getting involved with serious cats, homie. Even people I might think twice about dealing with. And I'm one dangerous motherfucker, okay? Put him in Gamblers Anonymous or something. I'm starting to think he's more
Brucey. Thanks for the heads up. Nii, joo. Romanil on siis mingi probleem. Aga hetkel ma olen siin mentide küsis, kuna ma ei viitsinud tolli maksta. Nii, ja jällegi koperdatakse jalus. Nii, mentid peaks kohe ka ära kaduma kenest. I'm sorry, it's an ugly city. Nii, vendid ongi kadunud. Ja see maja... Okei, fail. Siit vist ei saa sinna või? Ah, ei saab küll, siit peaks minema trepp. Ja läheb siin. Nii, Roman helistab. Cousin, it is your cousin. We should go and get drunk together. Nii, praegu ma ei viitsi. Apologies, cousin. I cannot drink with you now. I need to be in control. Okei, man. We shall do something another time. Nii, läheme selle emissiooniga edasi, aga siis Roman kutsus jooma. So I said if that's the way you want it, amigo, then that's what you're gonna get. And that's your humor. You fucking punk. Oh, hey, como estás? Hey, how's it going? Hey, wait, espera. Jorge, he's with me. Liz, this is Nico, Roman's cousin. And Nico, this is Elisabetta. Yay. She's an old friend. She'll get you some work. Okay, thank you, mom. So, tough guy, you know about this business? I know about protection. What do you need? I need someone no one knows to oversee a deal I'm not sure about. Easy. I think it'll be a bit more taxing than hanging with Manny on the streets. Not so. For one, I won't have to listen to him talk. True! Hey, Nico, this is Patrick. Paki McCreary. All right. Hey. So, Paki is shopping. But I've never trusted the people he's buying off, and I can't, in good consciousness, help him. Unless he's got some extra insurance. You. And that's why you're the best, darling? Maybe. All right, tough guy, let's do this. Sure. See you later, Nico. Goodbye. And will you call Michelle again? She really likes you. Yeah, yeah. Buena suerte. So, he seems okay. Oh, he's totally cool. Yeah, he's like family. Nee. Where are we going? Paris. I got this madal maja. Over on Joilet Street. There's a rifle up on the roof of the place next door. You need to go up there and make sure nothing goes wrong. You'll see me and my boys show up in a bit. You're my guardian angel. You don't trust these guys you're doing the deal with. How come you trust me? You got a good look about you. And I'm lucky with my gut feelings. Nii. Et siis pean minema hoonesse. Selleks on muidugi autot vaja, ma eeldan. Ment sõitis just mööda ja ma viskan venna autost välja. Okei, kadruga eest. Jaa. Kui ma eksi, siis see one peaks siin lähedal olema. No ongi nii. Jep. Nii, pargime auto siia. Nii. Sniper rifle. Me like'i. Eek siis vaatame. Saab natukene sniperdada ilmselt. Nii. Ja see nool näitab siis, kui see ülemine nool näitab üles, siis on korrus üleval või noh, vastan asub sest kõrgemal või mis iganes objekt. Kui on allapool, siis madalam. Nii, ja nüüd kadus see nool ära ja siit saab sniperi. Nii. Nüüd pean siis siia minema ja siit hakkab siis sniperdamine pihta. Suure tõenäosusega.
Niin. Niin, ja mis siin toimub? Jaa, usma, ma usun ise ka seda. Us wheel up, zoom in. No, see on lihtne. Okei. Nii, peaks headshot hakkama tegema. Nii. Ja üks sepp on siin. Üks on siin. No, reloadi. Nii, see on vist viimane vents. Nii, selle saame maha. Nii. Pean siis siit korruselt alla saama. I am sorry, but your friend Patrick's luck ran out. Potara, how am I going to explain this to his hermano? I wish you had learned to shoot. Nii, aga proovime siis uuesti. Where are we going? I got this... Nii. Vaatame, kas taksoga ka sinna ette saab sõita. Jep, saabki. Nii, kiire taksosõit. No, viskame nüüd siit taksost välja ja. Ja jätkame. Nii, mingi rendeltuspaag jälle valus. Vahepeal oli ka, kui ma sealt enne tollipunkti viskas korra tee halliks seinaks või mis iganes jamaks. Aga... Teeme selle missiooni uuesti ja loodame, et see kord õnnestub. Nii, sniper, lähme siia. Nii, usma austu aim ja ei klaviatuuriga sihinda, et aga nii. Uvitav, GPU ja temperatuur läheb teise kohta, siis kui me sniperdada. See on mingi päris mõnus paak. Nii, ja... Nii on siin veel keegi. Nii. Aa, see probleem oligi. Nii, siit tuleb nüüd vendi juurde. Nii, ja mis edasi? Nii, raha käes. Those dealers double-crossed your boy, but I managed to keep him alive. Malami was right about you. You are good. I have some more work for you. I'm sure Paki is pleased as well, eh? Nii, ja... Sain siis sniper rifle endale. Mida ilmselgelt väga palju siin mängus vaja ei lähe, aga siiski ma tean, et siin on üks huvitav missioon veel tulemas snaipriga. Aga mis siin ikka, pargime selle auto enda maja ette ja... Ja... Eks ma jätkan teine kordki... Nii, siit on põhimõtteliselt pool meetrit maja ette sõita. Nii, ja GPS tahtis mõnegi ringiga minna. Nii.
Ja... Raudselt jõuab mulle veel siin... Jah, Rauman, aga praegu ma sellele kõnele ei vasta. Nii, ja see vist oli minu maja uks äkki. Jah. Nii, see on siis... Uus korter, aga... Mis siin ikka? Pead see jälle nägemiseni järgmistes videotes. Loodan, et video meeldis. Nägemist!